ta ê mơ̆ng ƀai tŏ nui. Ña yơh, ña ƀơ̆ng kâo weh ña. Kơ tlam anai dah ih weh gai pleng gai, kăn na, kăn na mơ̆ng thâo kơ. Ñu mơ̆ng ăn thua ñu. Iya. Bình thường. Nè, phở nè, thọ nè. Hmâo dah. Sat đĕč tui ñu. Lĕ brơi yă, brơi yă sat. Hmâo dah, hmâo yơh. Brơi nao. Lĕ anŭn sat đĕč lu yơh. Kơ yang pơñum mơ̆. Lu ƀai. Anŭn li, anŭn li, li mih, pring pai, pơ năm mơ̆n ñum. Brơi yă ñum. Brơi pô anai brơi ñum. Ñu tuh ƀơi anai. Djai, người ta sao, mình sao. Anai hĕ. Ading ñă ih hĕ, ading ñă ih. Ading, mă ading, mă ading, ading. Gitu lah. Thôi, thôi. Thôi, tăng lah lah. Đi theo dõi. Thu dŏ glaĭ. Ñu tơbiă tơlơi ñu. Ñu tơgul ñu, mơta ñu. Ñu tơ, kâo či, tơlơi ñu mơ̆n lŏh đôč anŭn. Kơ tơlơi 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 mơ̆n, ñu tơlơi